Бүгін аға дойдығы геройдарың күні дойдыр дүнен білетінер. Бүгінгі Илдархан Егор Борисов әғірдетінетер. Аға дойдығы геройдары олық қоқылы бұрдыра, аныгарасияға олық болар ден білетер. Бұ білі күн дойды тұғығар геройду бүгін оңыр бұд. Қорсын саналақ жұмыт үті аттырын өтетер, тоғыстоқ. Себескі союз, социалистическай үлі, Российская Федерация геройдарын Албан Ат, Уанна Себескі Георгий Себетия Георгий Уорджен кавалердарын өте аттырыгар сүгірия бит. Бұ білея күн дойдуға берініне тапталы көйжетер солталақ ден Илдархан әғірдетін өтір. Бұ күнгі сөпті бәхенлерін бүгін жоқылскайғы күйі болысатығар ұтчат онына үрдікі салалта себекке жүрбетін ұрдылар. Аға дойду геройдарын күнігіран амы тәрәхіне әғірдет ұлларын депутат Анатолий Добрянцев, ұтчат министрі Фанаси Владимиров, сәрі бәтеріне аға дойду сәретін екі степеннақ орден кавалера Роман Хлопков әттілер. Умыллыбат оққы опсая, сөзчекке себекке жүрбетін ұрдылар.